Opening. Oh udah mulai. Oh udah. Mulai dah. Yo guys. Kenapa gue manggil seperti itu? Karena untuk memasuki circle-nya daripada mereka-mereka yang skenanya di bidang permainan itu, gue mau masuk dunia yang namanya games itu. Karena di channel gue ini sekarang akan gue mau main games, tapi gue nggak tahu nih game yang akan gue lakuin game apa nih posisinya. Jadi ini para makhluk-makhluk nih yang ada di samping kiri kanan gue sampai belakang juga. Ini posisinya untuk ngebantu gue gimana sih cara main game ini. Gimana sih cara main games ini? Gue sekalian karena nggak tahu sama sekali apa yang akan gue mainin. Mari kita berpetualang bersama-sama, oke? Oke. Kalau kan pemberani. Secara teaser lah ini game-game. Sebenarnya dibilang horor sih jatuhnya horor. Oh ini. Tipis lah tapi. Oh horny gitu ya? Apa horny? Horor nih. Iya. Karena ini berbau horor dan scary, lebih baik kita padukan agar lebih balance dan netral. Kita namakan program ini yaitu Dugem. Apa tuh? Dustin Gamer. Nama gamesnya itu Don't Scream. Nggak boleh. Nggak boleh. Widi Vera, Ona, Sansan nggak boleh main. Oh sampai yang kemarin konser baru berjalan setengah udah diberhentiin gara-gara game ini. Gara-gara game ini. Ya karena nggak boleh ya. Nggak boleh screen. BMTH kepanjangannya apa sih BMTH? Apa? BMTH. BMTH apa? BMTH kepanjangannya. B. Baru. M. Manggung. T. Tengah. H. Hajatan baru Ya. manggung tengah. Sorry, salah. B-nya berhenti manggung tengah. Itu dia lebih cocok. Jadi Tapi ini game berarti untuk Anda yang suka-suka musik pop, jazz, silakan kemari karena Karena tidak ada screaming. iya diperuntukkan. Diperuntukkan untuk ke situ ya. Kita akan mainkan gamesnya dan Anda boleh silakan ramaikan di kolom komen live ini. Enggak live. Siapa? Ani Setiawan underscore Absen dulu. Absen lu ada. Aku tahu. Dari Wandana underscore 57. Aku bang lagi di Trenggalek. Halo Trenggalek. Ya, Samsir Syah. Ya kan Samsir Syah. Dot CXC. Oh, hampir saya sama kayak Celos tuh. Aku bang lagi di Nanggewer nih nonton di kelurahan. Nanggewer. Ya. Rara Inaya. Ya, Bang, saya lagi ulang tahun, kebetulan lagi di depan mesin capit boneka Tekmi. Wah, semoga dapet ya. Tanpa perlu lama-lama dan basa-basi, karena dari tadi basa-basi akhirnya menjadi basi. Betul. Ya, lebih baik kita langsung memberi aksi. Betul. Langsung saja. Nah, ini di settingannya defaultnya itu jadi gini Tin. Gimana tuh? Game ini tuh karena peraturan yang kita nggak boleh teriak atau nggak boleh berisik lah, biasa bilang nggak boleh berisik. Jadi mikrofon ini nge-detect suara kita. Kalau kita berisik, kita mati. Oh, berarti ini kita sistemnya ngikutin kuis zaman dulu. Apa tuh? Jaji Miharja. Apaan tuh? Kuis dangdut ada peragaan yang dimana tidak bisa gerak. Kalau gerak dikit dia akan kalah. Begitupun ini sebaliknya, kalau kita bersuara dikit kita akan kalah. Betul. Kalau mengeluarkan suara, begitu kah? Betul. Oh, Iya. Langsung kan? aja nih. Ini defaultnya mikrofon. Nah, tuh kan lu batuk udah merah tuh. Itu kalau merah kita mati. Oh, Kalau ngelewatin bar itu kita mati. ya udahlah, main yang aman, main yang putih-putih aja, nggak usah yang merah. Ya. Kalau yang merah ntar tuh mati. Ya. Tapi ya kan peraturan gamenya gini. Tiba-tiba gini, ya kan? Ayo langsung play aja, langsung play. Aduh, deg-degan gue. Belum. Dancing Graham. Oke, kita bertahan. Udah. Menit. Oke. Kalau dia waktunya berhenti. Oke. Jadi siapa jalan? Waduh. Itu siapa? Itu siapa? Harus maju. Harus maju. Wah, anjir, siapa nih? Anjir. Wah, anjir. Udah kan? Dibunuhin mah mukanya. Kita cari.
mana ya? Wah, tahun 93 ini. 93? Iya. Wah, grafiknya bagus. Ini asli apa kagak sih? Kagak mau. Kagak, kayak asli loh. Sore-sore mau maghrib. Mau ketemu maghrib. Ya kan? Yang asli masalah ibu. Wah. Ya asli ada bajaknya. Baru tuh. Baru tuh. Mana nih ya? Gue masih cari-cari nih. Waduh. Mana nih? Baik, ada yang gerak. Kita ke sana ya. Wah, ini agak curam nih jalanannya. Jatuh. Masa sih? Pak, itu harus pakai sepatu dalam gunung dulu, Pak. Sepatu Salomon. Eker. Pakai eker. Kalau nggak hijack. Nah, Anjir. Gua kata juga apa? Anjir. Game ini cocok kan? Enggak, masa gue batuk dikit langsung kalah sih. emang begitu. Emang gitu. Ah, gue nggak peraturannya. terima nih. Gue kan nggak Gak scream, tapi iya sih, dia batuk. Tapi Gua kan nggak scream. tapi dia mendetek kalau lu tuh Suaranya. suara lu tuh terlalu keras. Apaan gue taruh ini game nggak pernah bisa nggak pernah bisa adaptasi sama orang. Maksudnya kalau gue batuk dikit masa nggak ditolerin sama dia? Udah harus kita nyesuaiin dia. Gimana kan gue yang istilahnya lu gue mainin berarti lu harusnya menghargai gue yang mau mainin lu. Enggak sistemnya enggak gitu sistemnya. Gini deh, gua ambilin minum, oke? Gua Oke. ambilin minum. Sebenarnya itu yang gue perluin dari awal, tapi gue ntar dikira sosokan nih ada air putih gak? Oh gue ambilin karena gue nggak tahu. Ini padas. Nah ini tunggu. Lah kok ada encunya sih? Gua pakein Siladex. Gas. Nah kita Oke, jalan. kita mulai. Ya oke. Nggak usah bisik-bisik. Benar bisa juga nih suara. Oke kita kesini. Masih belum ada apa-apa ini. Belum ada apa-apa. Belum. Tapi suasananya udah sore banget gini. Ya kan? Udah jam. Enggak kalau bisa. Enggak, maksudnya gue belum suara ini. Serius gue kecil banget suara tiba-tiba udah sensitif banget sama gue. Ya, sabar, Belum batuk, padahal yang belum batuk. Sabar. Cuma kayak minum lagi. Iya. Lagi nggak? Tadi gue udah berusaha loh untuk itu nih. Susah nih. Susah nih. 18 menit. Ya padas. Gini ya, kalau misalnya ini benar-benar nggak bisa hukumannya Akbar kita giniin itu. Enggak, kenapa Bang? Ayo Bang. Kenapa gua? Ayo Bar. Silakan. Silakan enggak? Dikit-dikit. Maaf ya, Iya, maaf ya. dikit-dikit doang Bar. Nah, Gue juga deh. iya. Kenapa gua ya? Nggak tahu Bar, tiba-tiba nih oke lu soalnya. Oke, ulang ya. Ayo. Dah. Ini kenapa kita jadi tumbal ya? Iya, Makanya itu Ntar kalau dia yang batuk yang kalah jadi kita anjir. saling menyelamatkan. Oke. Nah ini ada apa nih? Ada peralon ya. Apa sih ini? Saluran air. Kok ada pipa di situ ya? Mas Pion. Pion. Diam. Wah, Ban gondokan. Ban dalam. bannya ada kanopinya. Banyak ada kanopi tadi. Ada puing-puing ya. Iya, puing. Ini teman-teman. Ini kayaknya lama nih ya. Maksudnya Ininya pesawat. ini cerobongnya Doraemon ya katanya. Bukan. Yang di taman ya. Iya. Nah, kita udah jalan lusuri hutan. Udah kelihatan puing-puing. Oh ya, tapi di sana ada yang buat mata gua notice loh. Nah ya, kayak layar itu. Terus ini apa ya? Apa itu? Oh bukan nih. Ini Bukan. gulungan banner ya. Enak event banget. Gulungan banner. Masih pipa tadi ya. Pesawat. Oh ini taruh diam. Oh di sini curam. Lanjang. Kaget gua. Oh ada apa tuh di depan? Oh ini pesawat nih. Maskapai apa ini kira-kira? Maskapai ini apa ya?
Sukhoi suka. Ternyata game ini Iya. Nusantara. Itu dia ya. Iya. Bogor ini ya, Bogor. Ada kandung. Ayo. Kita jalan. Kita bisa looting di situ. Looting dulu, Tin. Bisa ya. Bisa. Ini udah jalan 15 menit ya. Baru 13 menit. Ingat pari jadi tumbal. Gampang kan? Keranda. Bukan. Masa sih? Bukan. Mirip ya. Jangan berhenti Padas. Mirip ya. Kalau berhenti mati nanti. Jangan berhenti, kagak jalan. Ini gimana sih? Masih jalan. Itu bunyi apa, Padas? Oh ya. Ada bunyi-bunyian ya. Ada bunyi-bunyian. Bayi ngerengek. Sampai terlalu gelap banget ini. Padas mau kemana nih? Ntar lo makanya gua nggak tahu. Lu demen banget yang semak-semak ini, Padas. Nggak, soalnya penasaran dan misterius itu. Bikin kita ya. Nah. Anjir. Wah, Anjir. maghrib ya. Malam. Coba kita lihat ya. Trompet Hollywood sih. Siap. Teret. Jalan-jalan Padas. Tadi ngapain? Jangan berhenti. Jangan diem. Oh, ntar gitu ya. Kita masih aman nih ya. Itu apa tuh? Itu apa dah? Tadi nyala ya. Nggak bisa sebenarnya nih game-game begini nih. Coba. Nah, ini apa nih? Orang liatnya lu doang buat main. Apa? Ini tuh buat lu doang, ngapa gue ikutan main? Ikut Re. Lu kan yang ngerekomendasiin ya. Kan? Ya kan nggak harus main. Ini lagunya Jejak si Itu gundul. bagus banget grafiknya. Re, asli kan. jejak si gundul. Jejak sih. Jejak si gunung. Tahan guys. Apaan ya? Diam, udah serem nih. Wah, anjir. Jalan terus. Iya, gua jalan terus. Anjir, mana nih? Jalan terus. Oh, emang gitu kadang ya? Emang bener kayak asli ya? Kayak kejebak di apa gitu. Coba ya. Ini KM berapa ya? Mana? KM berapa ini? Lu bisa nggak nerobos semak gitu? Enggak nervous. Takutnya ini muncul. Biasa gitu mah. Nggak tahu. Tapi kita udah jalan tiga. Apa tuh? Ya, nyarinya jalan yang terbuka gitu. Iya, Padas. Kita udah 13 nih. Bisa nih. Bisa. Nah, ada cahaya dong. Kagak ada yang suara. Siapa yang suara? Kagak ada yang suara, kampret. Babinya yang bersuara. Bener. Babinya yang bersuara. Kok kena juga kita? Kena. Namanya juga babi ya. Ya. Iya. Babi banget. Babi lu. Boleh. Emang babi. Emang babi. Sebenarnya 13. bukan kesalahan kita. Dan kita belum. Absen lagi dong. Ada siapa nih? Absen lagi. Absen. Ada siapa nih? Ada 2 orang nih. Ada Jikri sama Sulaiman. Bang, gue lagi nonton lu sekalian lagi main game buat air. Oh, yang ini. Ayo kita jalan lagi. Nah, ini udah di 17 5 mana? Tanggal lahir siapa? Iya, Tanggal lahir siapa? 31 Oktober. Kalau sebulan lalu peristiwa apa? Peristiwa 31 Oktober. Oh, Gak ada 31. ini apa? Perform Del ini Pramusaji. Itu dia. Enggak, ini kalau sebulan lalu itu peristiwa apa?
1 September gak ada. Nggak ada, makanya kan sebulan lalu. Maksudnya 30 SPKI apa bagaimana nih? Tapi itu kan September itu. Iya kan sebulan lalu. Oh iya. Kalau dihitung ya kan sebulan kan sebelum tanggal yang pertama. Iya betul. Coba loncat. Mau bisa? Spasi, spasi. Harus pasti. Nggak bisa. Emang nggak bisa. Oh ini ada. Lo mesin apa? Hydrokoko. Iya, hydro. Kopi. Hydrokoko. Udah ya. Udah gimmick mulu ini. Padas, bener. Kan ada jalan yang nggak semak-semak, Padas. Nyari apa nih? Itu ada apa? Ada apa nih? Aduh. Ayo, kita sih. Kita geser ya. Warlock ini sebaiknya jangan gegabah. Rumah warlock. Kita masuk aja kali. Nggak usah. Masuk aja. Nggak usah, bener. Masuk aja. Tes aja. Oh, gue belum pernah masuk sih. Dari belakang. Darah. Darah apa? Anjir. Banyak darah nih. Aduh. Kaget gua. Itu apa? Kiri coba tengok. Wah, anjir. Serem banget, Ri. Jangan diem. Diem. Coba pada sundur. Bisa lagi. Ngeri gua dah. Tapi kan Duduk dikit. mana? Buset. Ini apa nih kira-kira Padas? Tempat apa ini? Ini gudang sembelih. Ini adalah tempat Midsommar. Midsommar. Film. Astaga. Midsommar kan? Ini apa nih? Ya. Anjir. Jalan terus. Pulang aja deh. Ini apa? Babi. Ini kita belum masuk sini ya. Enggak usah. Ini kan apa? Ini yang tadi. Ini yang tadi Iya, nih. muter-muter aja di situ. Kan di sini, Pak. Kan di sini. Iya. Ngapa lu taikin? Utang darah. Ngutang darah ya. Tapi tadi gue ngeliat tempat yang lebih serem sih. Paling keluar, Pak. Itu apa anjir? Lengkung. Bebegik. Iya begitu. Bebegik. Oh ini ada. Ada jalan. Ada jalan. Aduh. Jalan kemana? Ada mobil, Pak. Mobil. Sumpah ini gue baru ngeliat ada mobil. Ada rumahnya. Males banget. Bemo Sidul ya. Datang Pak. Bebas itu biru. Gak usah deh Pak, outdoor aja. Iya, udah. Mending gak usah masuk deh. Masuk aja deh. Kagak usah. Penasaran. Outdoor aja deh. Penasaran Pak. Ini mah rumah Mandra ini. Rumahnya Mas Karyo. Anak Betawi. Rumahnya Mas Karyo ini. Kagak dibukain ya? Itu buka. Sekali aja. Dikunci pada. Dikunci sih. Dikunci. Jangan mah. Jangan. Salam dulu dong, salam dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana nih? Wah, anjir nggak bisa. Lihat belakang. Lihat belakang ya deh. Lihat belakangnya. Nah, Pak, mending jalan terus. gue penasaran. Ini rumah siapa ya? Ada darah lagi. Ada. Itu bawah ada. Ada palu tuh. Ada. Ini dia yang ngebantai. Potong ini kan, Pak. Jalan. Aduh. Pak ini, Pak. Markas PKI, Pak. Aduh, iya lagi. DNID. Waduh, pantesan susah ditemuin ya. Pantesan susah ya. Iya. Markas tanggal peristiwa sebulan lalu. Ya kan? Gak usah lihat daun dah. Aduh, kaget gua.
Santa, Pak. Oh iya. Iya benar. Karena bentar lagi bulannya. Semak-semak mulu nih. Ntar kita cari lagi. Kenapa, Pak? Lihat semak-semak mulu, Pak. Lagi seru ya main di situ. Lihat. Nostalgia. Nostalgia. Dari mana lagi? Pohon singkong nih. Menyambutkan nih. Ikutin. Anjir, apa tadi? Tahan. Ini. Wah, kita udah 12 menit. Udah lewat 15 ya. Udah lewat 15. Bisa ini. Seharusnya bisa ya. Iya. Nah, itu apa tuh? itu? Ayo. Gitu kan. Finding mesin yang tadi ya kayaknya. Finding mesin. Beda ya. Sama Coca-Cola. Tadi. Coca-Cola juga Pak yang tadi. Kita nyari apa? Pepsi. Pepsi kan udah nggak Itu main. ada center juga. Iya, itu, Pak. Itu siapa itu? Siapa itu ya? Ikutin. Ayo. Ikutin itu. Wah, pemburu liar. Masa? Ayo. Jangan emang ini kali Pak mercusuar. Bukan. Enggak dong. Tiba-tiba ada yang bangun loh. Tiba-tiba terbang, saudara-saudara. Pantesan apaan diikuti? Miske ya. Ada miske ya? Miske. Nggak ada ya? Apa? Oh, Kiri-kiri. itu. Kiri-kiri. Cuan. Wah. Disuruh nggak jangan scream, dia scream. Ya. Taruh. Mana lagi? Hutan mana sih ini panas? Hutan mana? Hutan semaput ini. Aman Pak. 10 menit. Aduh. 5 menit lagi. 10 menit lagi ya. Gimana 5 menit lagi sih? Anjir. Hati-hatilah. Taruh. Nah. Ayo. Nah. Ayo Acara Mister Tukul ya. Jalan-jalan ya. Mana ya? Jalan-jalan. Jangan disamperin ke kanan. Mati nanti. Kenapa malah nyamperin setan? Anjir, itu apa tadi? Aduh, kaget gua. Gua merinding loh. Merinding ya? Ya kan? Jalan terus ya. Jalan. Miske. Serem juga ya, di luar negeri ada miske ya. Jalannya miring ya pada saat. Ini siapa ya? Engin. Main kain. Engin. Engine. Unreal Engine. NDJTR. Oh iya, ini dokter. Oh, Bukan. tahu. Ya. Engin. Kita udah melampaui 10 menit. Tepuk tangan untuk kita. Jalan tepuk tangan untuk kita. Ayo. Anjir. Aduh, kaget gua anjir. Itu kirain apaan? Akbar habis ini pulang ke Jakarta. Anjir, itu lagi.
Ih, serem banget. Serem banget, Pak. Serius dah. Bisa ini Pak, bisa Pak. Tapi kalau dibilang serem banget. Awas, ada tuh. Apa tuh? Jalan terus ya. Lanjut tuh, lanjut. Skip dulu Bang, skip Bang. Anjir. Ada Quran sih. Alhamdulillah, kaget tuh gua. Kaget itu. Ih, anjir. Aduh. Gua merinding dari 6 menit lagi. Tahan. 6 menit lagi guys. Ini 6 menit lagi. Ayo. Wah, tadi burung ini Ri. Burung walet. Cap agar. Walet agar tuh. Wah. Hujan panas, mau hujan. Oh, bukan ngeraung ya. Aduh, mending mudun daripada naik. Kita muter-muter aja ya dah. Enggak naik ini, beda naik. Ada suara nangis nggak sih? Siapa nangis itu? Belok Pak. Pak, belok Pak. Pak, belok Pak. Itu. Burung pada mati. Burung pada mati. Tua banget. Nah, aman nih kita. Aman. 5 menit lagi. Aman soalnya nih. Bisa. Soalnya nggak terlalu serem kayak tempat tadi. Kalau malam emang hutan serem banget ya. Kita nggak tahu arahnya kemana ya. Iya. Apa tuh? Mana? Aman. Mau terakhir. Wah, nih. 5 menit. Kita harus aman ya. Kita harus aman ya. Apa? Ke kanan. Mana? Aman ya. Aman ya. Aman. Aman. 4 menit lagi guys. Kita bisa menyelesaikan misi ini. Masuk aja. Ada cahaya. Ikutin. Mantap.
Setapak nih. Apa? Apa nih? Ada apa? Ada. Waduh, kok lihat lagi. Mana? Jangan dicari dong. Iya. Ini jangan setapak loh. Akar semua tapi. Tuh, 2 menit. 1 menit. Aman. Aman, 1 menit terakhir nih. 2 menit nih. Mana kita? 2 menit terakhir. Apa ngajak maksudnya? Iya. Cuma udah. Masa? Lah sumur tadi nih. Iya. Iya. Dari tadi. Kita muter-muter di sini-sini aja anjir. Masa? Iya. 1 menit terakhir. Ayo, mana? Nih. Mana nih? Semenit. Kita bisa menyelesaikan misi ini. Belum. Ada halang-halang. Tanya mulai lama nih. Tanya mulai lama. Kayaknya ini aman, bukan malam Jumat dah. Ini hari Sabtu kan nggak Minggu weekend. Ini juga libur. Nggak terlalu nampakin kan? Balik lagi. Kenapa balik lagi? Bagus aja. 20 detik lagi, 20 detik. Ya, kesana. Bahaya ini, Pak. Oke, main di sini. 3. Yes. Lu ngapa ngomong yes duluan itu? Ya Allah. Apa? Lu tadi ngomong yes. Lah. Belum kelar. Anjir. 1 detik terakhir anjing. Anjir, enggak kita udah menang bego. Kagak menangnya tuh nanti screen-nya berubah. Nanti ada menang gitu. Lah, entar lu Tahu gini. enggak masa kayak itu. Kayak itu. Kayak Anjir. 1 detik terakhir, Bro. Bener, Bro. Anjir, 18 menit. Ah, kok begini gamenya sih recet juga ya. Ya udahlah, gimana? Red game-nya dong. Rate-nya 8 lah. 8 Bagi kalian 7 kan. Kasih label dong, kasih label. Ini Apa? sebagai predikat. predikat dari gua yaitu game untuk your use not scream. Don't scream. Iya. Apa? Tugas editor, tugas iya, editor. iya. Tugas editor. Tidak gitu, 8. Intinya game ini rekomen bagi lo yang merekomen game apapun itu ya yang lu suka petualangan cocok untuk main game sini. Namanya adrenalin ya. Adrenalin atau enggak escape gitu. Iya, ke pramuka. Pramuka cocok ya. Cocok. Mainnya di hutan. Malam ini. Iya. Jurit malam. Jarit malam. Oke, makin kesini makin tidak terkendali dan makin tidak terkontrol. Kita akan main game apa lagi? Coba lu bisa rekomen juga di kolom komentar, silakan cantumin, nanti kita akan mainkan. Bagi yang gamenya terrekomen sama gua, nanti akan mendapatkan suatu hal dari gua. Oke, itu aja. Dan ada kemungkinan kita akan live juga. Oh, boleh. Live Ya. juga. Ada Live kamu. stream. Nah, siapa yang setuju live stream silakan story, ntar gua akan story punya lo. Live kenapa jadi live Instagram? Live ini main game. Bukan live Instagram. Sampai jumpa di konten selanjutnya, tetap di Dugem Dusin Games. Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak